Ha All India Radio Kohima, khipung khinu 7:29 kam chikhi 2:32, kheakü yinchi thuruk khingbah atokheak thürü tsokhinü lande, isa Yimkhiung münchi tankihchoh. Khihni yapsu thiyusheak emshubo de khea mükheahshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Nagaland Governor Professor Mukhi hode Zunheboto District rhakheahdo tüsho district ching developmental rhimode lakhibo thsungkheak asukachihdo. Kezoma Urban Station ju Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode khimshuhjihdo. Pilot project on e-selling of large cardamom ju Nagaland Horticulture Advisor Yanthan hode tankihjihdo. Thiyusheak akhinü shuhde khea mükheahshihchoh. Nagaland tüsho Assam yo Governor Professor Jagdish Mukhi hode ngüni Zunheboto District rhakheahdo tüsho District Administration, District Head of Departments, Civil Society Organizations, Political Parties, NGOs tüsho Business Community harübo bebah DC Conference Hall chingnü asukachihde mungdo. Departments apu apu bebah asukachihchoki kim ching Agri and Allied Departments hode thulu tsührübo alüshuhkihde shi thunu akambah yangzü yangdobah harü huang de thado. Central Sorkar kilimnü arükhi yo flagship programsbo tükde arhimopü District Administration kheak Mukhi hode thakihdo. Nagarü political lümkhi lümdu nade amülüshihpü thsungkheak küdang ching Civil Society Organizations hode memorandum ju Governor kilim mushude jihdo. Zunheboto District ching limro mütsüde lakhi ju Governor hode State Sorkar kheak thakihjang de arünü mushudo. Khunung apu apu hode amümülükhi jangki jangra, extortion tüsho illegal taxation harü thsungkheak Governor nü athakhi ju public alalanü mün tüsheak khülang thsübah lün thsungkheaknü jipto abah bea de ki thayukde mungdo. Nagaland Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio lung MLA tüsho Advisor for Youth Resources and Sports Engineer Zale Neikha bebah ngüni Kohima District ching aso Kezoma Urban Station, KUS ju khimshuhjihdo. Mukhung alarübo ki Rio nü amükheahshihkhi ju development tüsho müngühlim yüshihpü thsungkheaknü State Cabinet hode town 213 ju urban station kamshihde Urban Development Department ching yukjihpü münün thsübah rhimochoh de ki thado. Ha area ching urbanization zojihkhi ju ayannü development atsüdakbe ching yüpü Rio hode akin zodo. Mihtsürübonü atsüdakbe akeanangbah Urban Development Department kheak chingkihbah school, hospital, thüyam, jukatanpung tüsho thulu thsüpung harü dangpungbo tsüde akukhitpü apinü thakihdo. Multipurpose hall ching badminton court mahne tüsho rostrum ha Kezoma Urban Station ching thsüjihpü Mitan kiulongthsüpuh hode yiyukdo. Tüsho MLA bebah ha area ching developmental rhimobo nanade lang hanukpü she apinü thado. Kezoma Urban Station mühide lakhi Sakhabama, Kezo Basa, Kezo Town tüsho Kezoma kiulongphüyi yo limberübo hode kam thünim akumung lümride lakhi akukngükhi tüsho Kezo Town sorkarnü recognize thsüjihkhi thsungkheak State Sorkar Rio nü abekhi tüsho MLA Neikha kilim asühkhi thakihdo. Spices of Nagaland tüsho Pilot Project E-Selling of Large Cardamom Export Oriented Seminar ju ngüni Chümoukedima ching ludo. Horticulture and Border Affairs Department yo Advisor Mathang Yanthan hode athakhi Spice Board nü rhimode lakhi ju thulu tsührübo limro thsakhamjihde ayinpü, ayangpü tüsho alü thsüde ayüshihpü rhimochoh de ki thado. Yinzü yindopü khide aji achihpü tankihkhi ching e-selling ha kim dükde ching arüdo ha hode spice development alü sühmühlade ayübah. E-selling hode spice growing yangzü yangdorübo rukhüh thsübah spice kukrukbo ayinpü tüsho athulopü ching shihcham lude alabah de apinü thado. Ha digital platform hode exporters tüsho sho thsümolorü ahihkhüh kampü mükin zode apinü thado. Spice lu tsührübo ki exporters tüsho traders hode rungde arünü ayimlukhi organic ririak mülakhi kukrukbo ju lushihpü apinü thado. Fit for Purpose Global Healthcare Ecosystem thsakhampü thsungkheak Union Health kiulongthsüpuh Dr. Mansukh Mandaviya hode lümlung jihdo. Ha thsungkheaknü sho limro arhang lapü Sustainable Financing, International Health Regulation Reform tüsho WHO, GAP, G7 tüsho G20 yo intergovernmental negotiating bodiesbo asukachihpü apinü thado. Ha yu ju hüni Bali, Indonesia second G20 Health Ministerial Meeting ching akheam thsüde Dr. Mandaviya hode thayukdo. Alomi alala ching arübe kuhi tukthsü lüpdükhi kiochihlopü moli suhdabe alapü moli zünpung tüsho research hubs thsungkheak api yo Indonesian counterpart hode lümkhi hanyukkhi ching apinü alokhide rungdo. Zukleang tukthsü arüchoki ajipdopü adenadobah alapü tüsho kiochihlopü India hode adenadobah lakhi ju apinü thanaka hudo. Ha yu shak ju nüsanü news bulletin on News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnü anipü kuklah. Good governance thsungkheaknü Punch Branch ju akilangpü thsübea dükhi tüsho Amrit Kaal lümngü Develop India ju akuk ngübah dükhi ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü thado. Ha yu ju hüni Haryana ching nimung mahne Chintan Shivir of Home Minister of States virtually addressing hode Modinü thado. State ching law and order ju constitution ayannü akeanangbah tütüshe ju rhimopü alala ju country ching arü ako tüsho kinji achihkhi hode nü lang akukbah de apinü thado. Law and order rhimo alala ching thiyuro lapü adungto lah de Modinü thayukdo. State alalanü ha rhimobo alim khülang lupü tüsho Home Ministersbo ju khide adungto lah dükhi thayukdo. Country hode terrorism kiochihpü tüsho hawala network tüsho corruption anyamnyamkhi tüsho law yakzanbo Unlawful Activities Prevention Act harünü terrorism kheak kiochihkukde lakhi Modinü thayukdo. Ato kiulongthsüpuh hode Independence Day ching Punch Branch jiyukkhi ayannü Internal Security Policy Formulation nimung mahne Chintan Shivir State Home Ministersbo thsungkheak hüni tankihdo. District Tobacco Control Cell, DTCC, Mon lung Police Department Mon hode DNO NTCB Mon Dr. I Simon Sumi thsangyurü thsüde jiyukbah sensitization münchi Tobacco Use and Its Harmful Effect on Human tsümüshang yungmüshang tsühyungkhi hode mihtsürü rhangdung ching tukthsü amütsü dünjikhi ju lude mungdo. Isa country tüsho büthsüde Nagaland ching mün lunglim oral cancer khide bude alakhi apinü thado. Oral cancer bolung shihcham kurü ju a tobacco tsühkhi nü de apinü thado. Tümü thsünü mülade mün aphap ara tüsho akabü mükukde lasho nanade moliyam ching ibia de amükhungrübo ki apinü thakhido. Jawans bonungrübo hode mihkhung mihtsürü atsütsü thsüde tüsho arükheak tüsho yampuk ching thsünü marüyi chokinü tobacco ju bahang de münchi ching SP Mon Imna Lensa hode mushude thayukdo. Tobacco tsühkhi hode tukthsü amütsü shorukhi yu ju müyamrü betsührü yampuk tüsho muzhorübo ki thariang de ki apinü tosokdo. Town müsühmüra lapü Niuland Town Council hode Scientific Management of Waste Workshop Freedom from Garbage münchi ju ludo. Ha campaign münchi lukhi ju isanü kinde rukhüh thsürübah arhimokukbah de ki mükin chingnü lukhi Niuland Town Council Administrator T Lümlila Sangtam hode kipkhitdo. Ha campaign mükheahkhi ju a boto alalanü münean müro mütsan mükhide bahde alapü tüsho shuhloa ahoribe kukrukbo mütsan mükhide azopü süsü yakli ching lapü ju la. Emporium Training and Consultancy Private Limited Nagaland ching District Skill Committee District Administration Dimapur de thsürübah hüni District Agriculture Office chingnü Mega Job Fair ju lude mungdo. Ha münchi ching bebü athunurübo tüsho mühide lakhi state chingnü arürübo kilim Deputy Commissioner and District Skill Committee Chairman Sachin Jaiswal hode münchi khimshuhjihde asühkhi thakhido. Rhimo tümü dangpung ching hüshihshihshe ju dangpung yo keshak apungshak ching ayayakde alapü arhimopü shihcham lurübo ki apinü thado. Ha job fair lukhi lümngü ju a hospitality, in-cruise tüsho aviation sector ching rhimo yüzahkhukpü thsungkheak a de Nagaland EDC Private Limited CEO Temjen-Kala Aier nü thado. Ha fair ching companies tüsho industriesbo Delta Group, ITC, Jio World Centre, Dutch, Inclam, Stratasys tüsho Park hode shihcham lude mungdo. Sorkar hode district headquarters alala ching indoor stadium tüsho astroturf grounds thsakhampü thsülah de mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rionü thado. Second North East Olympic Games Shillong, Meghalaya ching lupü lakhi ching khihni Nagaland contingent hüshihkhi münchi luchoki Rionü athakhi ju isa state hode rukhüh thsübah jukthüla ahoribe dangpung tüsho kukrukbo atsüdakbe hanukde ju hode müngühlim müshihpü thsungkheak thado. Medal ngürübo kilim sorkar hode sho jihpü Rio hode jiyokdo. Gold medalist kilim sho 5000, silver medalist 5500 tüsho bronze medalist 10,000 de ajihpü apinü mükheahshihdo. Ahorirübo alalanü mürangde mulongjihde ahoripü Rionü tüthsukde ju hode arü kuhi ching atsü shorubah de thakhido. Arübe khinu tüjah nimung chingnü atankihpü lakhi ching ahoribe mungji 17 ching shihcham lupü Nagaland hode ahorirü tüsho coachesbo tsürübah mihtsürü 350 hüshihchoh. Thiyusheak atern thsüdo mutuklode adungto yumükbo khülang mükheahshihchoh. Nagaland Governor Professor Mukhi hode Zunheboto District rhoakheahdo tüsho district ching developmental rhimode lakhibo thsungkheak asukachihdo. Kezoma Urban Station ju mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode khimshuhjihdo. Pilot project on e-selling of large cardamom ju Nagaland Horticulture Advisor Yanthan hode tankihjihdo. Khihni yapsu thiyusheak ju lang labah kheakü shojila tüsho api borü kilimnü Thrünpuh mungshi ki khün thsükhi sobah.